Opisyal ning inampang Architect Alex Tumang ingkayang kandidatura para mayor na ning Balen, Mexico ngening Huwebes, October 3. Iyaing kapatad na ning medismi sa alkalde na ning Balen ay Teddy Tumang pauli na ning kasong grave misconduct. Bilang metong arkitekto, susubong ng Tumang reng proyektong infrastruktura king Balen, Mexico, partikular kareng gusali ning lokal na kapanibalan keti. Inibang kantang mas maging kanong malagwaing transaksyon dareng Meksikano kareng business daking Balen, makatulid kareng metok na nga programa ning kayang kapatad. Talagang nung kaya may kaprograma yung kaputol, may implement sana itangke kami palibayang munisipyo na in the future maging city yun. Lugub ka, Blamo, itong yung hotel, Maluanas Kalabi, at bawat department at inyang waiting area. At pakikuanan ni, kailangan at naman monitor by the number na bang kanita, mga number na po, tagtilig-tig niya, pala mo tilang yung bang kung makanyang tingana, akit menong lo ka rin niya, ang lugal para mag-serve kaya ang counter. Agpangpakang Tumang, malambat na ng pangarapan ing magserbisyo kareng kayang kabalen, yan na ring sinawa niya kanong mag-design plano para kareng pribadong memalen. Sinawa na ako pong mag-obra, sinawa na ako pong mag-design, dakal na ako pong arkitekto kaya opisina, ing kana ko pong opisina, lilipat ko na po karing kana kong anak, bisa ko po magserbisyo. Antimurin mig-file la namang Certificate of Candidacy ing running mate ng Tumang ay Susana Siron para Vice Mayor, kaya bela ring walupang tatagal a konsihal king karelang tiket, lalam na ning Nationalista Party. Nagpapasalamat kami sa overwhelming support. Actually po, hindi pa kami nag-invite niyan. Ako po, wala po akong kasama. Pero nandito po na-surprise ako ng mga kabarangay ko, ng kababayan natin. Very overwhelming. Thank you very much. Alam namin, hindi namin masusuklian ng anumang pasalamat ito. Pero makakaasa kayo, no? Susuklian namin ng todo-todo at tapat na paglilingkod. Lizan Morten, CLTV 36 News.